א לימוד א חיזוק פאר יעדן איד ווען ער גייט דורך א שוועריקייט, כלל ישראל איז געווען אין שפל המצב, די שווערסטע מצב וואס קען נאר זיין בשעת פאר יוסף הצדיק האט זיך מגלה געווען פאר די ברידערס, געווען א מורא'דיגע שווערע זאך, ס'איז געשטאנען די שבט יהודה איז געשטאנען יהודה איז געשטאנען ביים הרג'נען ווי די מדרש לייגט אראפ די האר זענען ארויסגעקומען און געווען גרייט צו הרג'נען יעדן איינעם, מנשה איז געלאפן ציילן וויפיל גאסן ס'איז דא אין מצרים, האט זיך אנגעהויבן איינטיילן דער גייט אים אוועקלייגן אים אוועקלייגן. זאגט דער מדרש זאגט נאך ולא יוכל יוסף להתאפק זאגט דער מדרש א נקודה, אמר שמואל בן נחמני בצרה גדולה הביא יוסף נפשו באותה שעה, יוסף האט זיך אריינגעלייגט אין א מורא'דיגע צרה, ואלמלא ווער וואלט געווען דארט אין שטוב, ס'וואלט געקענט קומען די שבטים וואלט מען געקענט געהעריג אוועק הרג'נען, יוסף האט זיך פאר גארנישט אפגעשטעלט און איז געגאנגען ווייטער און ער האט געדינט דעם אייבערשטן ער האט מחליט געווען איך גיי נישט פארשעמען מיינע ברודערס, אבער בכל אופן כלל ישראל איז געשטאנען דארטן ביי א מינוט וואס ס'האלט זיך ביים אויפלעזן יעדע זאך, די טאטע זיצט אינדערהיים ער איז בצער, שמעון איז איינגעשפארט אין תפיסה, בנימין איז ווייטער איינגעשפארט, די רוח הקודש איז נישט דא, יוסף איז נישט דא, קיינער איז נישט דא, דא האלט ביים גיין א פול מלחמה האלט ביים קומען, און וואס טוט מען דא? ס'איז געווען שחור על גבי שחור, די שווארצטע מצב וואס מ'קען זיך אויסשטעלן בכלל אין לעבן קען זיין, מיט צוויי ווערטער האט זיך אלעס געלייגט אין פלאץ. אני יוסף, ס'האט געגעבן א זאג ארויס די ווערטער אני יוסף, א unexpected פון א מין ענגל וואס די שבטים האבן נישט גע'חלומ'ט אויף קיין שום מין וועג, די עצם צרה וואס זיי האבן געהאט, דער משנה למלך וואס זיצט דא און ער זיי פייניגט זיי אויס, ער איז א חושד אז זיי זענען שפיאנען, ער געבט זיי די גאנצע צרה, פששש, פון דארטן קומט ארויס, פון דארטן איז ארויסגעקומען די גאנצע ישועה מיט צוויי ווערטער אני יוסף, יענע רגע. איז שמעון געווארן דא, בנימין איז געווארן דא, יוסף איז צוריק געווארן דא, די טאטע'ס רוח הקודש, אלעס איז צוריק געקומען, אלעס איז געווען א פאל, ווי א domino effect האט עס געגעבן א פאל, תיכף ומיד האט עס געפאלן אין פלאץ. פשט, ווען ס'קומט די ריכטיגע מינוט, און מ'דארף טאקע וויסן, די הייליגע בעל שם הקדוש שרייבט, עת צרה היא ליעקב וממנה יוושע, די ישועה קומט פון די צרה, סאך מאל דא, מ'פארלירט א קינד, מ'פארלירט א טאטע, מ'פארלירט א מאמע, מ'פארלירט א ווייב, מ'פארלירט א מאן, א עכטע גראבע גראבע צרה, די שכל פון די מענטש זאגט פון דא קען נישט קומען די ישועה, ס'איז נישט שייך, ס'קען קומען פון דארט, ער איז דאך געשטארבן, ער מער נישט דא, אונז ווייסן מיר נישט וויאזוי, אונז ווייסן מיט א גרויסע מחלוקה צווישן די רבי מיט תלמיד פון נחום איש גם זו ווי די הייליגע תנא רבי עקיבא, נחום איש גם זו זאגט די גמרא פלעגט אייביג זאגן גם זו לטובה, די גמרא פארציילט טאקע די מעשה, ער איז געגאנגען און ער האט געווארפן די ערד. רבי עקיבא, זאגט די גמרא, איז אנגעקומען צו א געוואלדיגע מדריגה, ער האט געזאגט כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, די גמרא פארציילט אויך אז ער איז געגאנגען דארטן אויפן וועג, עס איז געווארן ביינאכט, עס איז געקומען, ער האט געהאט מיט זיך זיין תרנגול, ער האט געהאט מיט זיך זיין, עס איז געווען לעכט, עס איז געווארן אויסגעבלאזן, דער תרנגול איז געווארן אויפגעגעסן דורך א קאץ. סוף איז געווען רויבער זענען געקומען, רבי עקיבא האט זיך א גאנצע צייט געהאלטן, ער האט געזאגט כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, זאגן די ספרים הקדושים וואס איז די חילוק פון רבי עקיבא און נחום איש גם זו? רבי עקיבא האט געזאגט, באשעפער איך גלייב פון די צרה וואס איך האב יעצט וועט צום סוף ארויסקומען א ישועה, ס'וועט זיך נתגלגל כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, איך גיי טאקע יעצט דורך א פראבלעם, אבער די גייט ס'גייט גוט זיין. נחום איש גם זו זאגט ניין, גם זו לטובה! די צרה וואס איך ווער יעצט צוגעסן, די צרה וואס איך פיל איך האלט עס נישט אויס, די צרה איז מיין ישועה. אונז פארשטיי מיר עס נישט וויאזוי, גם זו לטובה. דאס איז נאכן נישט גם זו'ס כח איז געווען גרעסער אין די חלק האט דאס געקענט נעמען. ווען מען דארף רעדן צו אזא מין זאך ווען א מענטש פארלירט אזא נאנטען דארף מען זאגן גם זו לטובה, דיין ישועה גייט קומען פון די צרה, און נאכאמאל אונז הייבן עס נישט אן זען וויאזוי, אבער דאס איז די פאקט. די פאקט איז אז ס'איז געקומען ביי יוסף איז געקומען די התגלות פונעם צרה, די דאס איז געווען די נקודה, חוץ דעם אז די ישועה איז געקומען אין איין רגע, איז די ישועה געקומען פון דיין צרה.